alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibá óilde Mogor midiya. Hotá bicí lamba hoiyé. Dhanda hottú dehó de ibá añárar NUG Hawai hókumotor lukúiyer de asé zimmadar Aung Kyaw Moo ri, Aung Kyaw Moo. Yar baade e moigga ite de asé Aung Kyaw Moor fotó yián diyóre bicí burara lofz ókkol estemal gorér ítarare. Te foila cúrut hoódde hondilla, Maundor Nakaka gáñtire de asé Arkan Mog bagi ókkole, Arkanor de asé Mog bagi ókkole kobza gorí baade hoóde Aung Kyaw Moo tará zibá hoóde especial mani tonzim ókkol banai raikké, ítara hoóde Arkanor maze Mog loi adde Musolman loi de asé fosad bazai dibolla buli de asé especial banai raikké de NUG Hawai hókumotor de asé zimmadar zennúa Aung Kyaw Moo asé, ítarar hoóde awaz ókkol bodoli giyé goi. Ítarar awaz ókkol bodoli giyé goi, ítarar moksod de mani Arkanor maze Musolman loi adde Mog loi hoóde fosad bazai don. Ite bicí lamba hoiyé, añí lamba no zai, ahérit zai hotá bura hoiyé. Te hoóde Butidongore kobza gorí baade yó Mog bagiye tuáñra hoóde 190, 500 tonzime hoóde lekaleki ókkol goijjíla. Mog bagiye gór furai dibolla Rohingyar, Mog bagiye Rohingyar zulum goijjé, Bengali ókkol ite Rohingya de no hoór, Bengali ókkolore zulum goijjé, ei sei hoi lekkíla. Te yá yó Mog bagiye Maundor Nakaka gáñtire Maundore kobza goijjé, te yó lehó goi na. Yá yó lehó goi na. Endilla hoiyóre de asé, raunda raunda hodún hotá hoiyóre de asé, te Aung Kyaw Moore adde nam loiyóre hoór, Aung Kyaw Moo añárar nesa loi añárar kuthongi, inore bekkúnore de asé, hodún bura bura hotá hoódde moigga ite. Toi Aung Kyaw Moo zendilla ók, íba uggúa NUG Hawai hókumotor uggúa unji, uggúa zimmadar ala dorojar. Ar kune sal loi kuthongi ítara yó tará zaga tará asé, lekin Mog bagi ókkole ze tarikor maze Arkanor zominor maze Rohingyare zulum gora dóijje, nesa loi nize baze aiyóre, ita íbar Facebook ot leikké Mog bagir hélaf, oinno oinno midiyar maze de asé, nizor zubane interview diyé de, onora fúinno, zara Burmese buzó, onora fúinno de óibo. Ítara Mogor hélaf awaz tullil, Mog bagi ókkolor hélaf awaz tullil. Buijjó né? Añí oinno gín no hoóir, óite fare kissú koumor hélaf ó táit fare, mani hókkor jomator hélaf ói tará awaz tullil asé, dindilla asé. Lekin añí ziyán dekkí, añáttu ziyán gom laiggé, yían añí onorare hoói nai de, yían onora bekkúne fúinno. Hás gorí nesa loinge sáde, añárar kuni sal loinge Mog bagir hélaf awaz tullé, ze tarikor maze Butidongor maze Mog bagi ókkole kobza gorí, Butidongor maze bicí manúic Mog bagi ókkole mari félaiye, bicí zulum goijjé Rohingya ókkolore. Iín duniyar muúntu tuli dóijjil Mog bagir kosúri. Yar baade Maundor maze deikkó onora, Gudar Farar maze 200, 250 foijjonto gura gura fuain, maiyafuain óite, komzur óite, Bangladecor maze dájar goi de híndilla kissú Rohingya ókkolore Mog bagiye drone loi hámela gorí, ere asé mari félai de bombari gorí. Iínor hélaf ó nesa loinge de asé, íba Facebook maze lekaleki gorí baade yó oinno oinno zubanor midiyar maze aiyóre de asé, íba interview diyé nizor hano fúinno, héçe Mog bagi ókkole oinno military uore de asé, ítara elzam de de hásá, ono héçe military no accíl, hín goijjé de Rohingyare maijjé de hín óiye de Mog bagi. Te Mog bagi zendilla zulum gorédde óile, zendilla military hókumotor Min Aung Hlaing e Rohingyare genocide goijjé, Mog bagir uore yó endilla ekkán case óibo, ítara tu huciyar óon sa. En hoiyóre nesa loinge de asé, nize baze hoiyé de asé, midiyar maze, nize íba Facebook maze leikké de asé. Toi iyóre nam dóri iyóre moigga ite de asé, ítarar hélaf awaz tullé de, Aung Kyaw Moor adde kuthongi ar de asé, kuni sal loinge ítarar de asé, hélaf awaz, bura bura lofz loi ite hoódde. Toi íba ite Mogor midiya. Toi hákikotor maze Mog bagi ókkole ziín de asé, Butidongor maze zulum goijjé, ar Maundor maze zulum hatta aijja foijjonto gorát asé, Butidongot. Iín military hókumote goijjé de, héndilla tun, yíattun aró bicí double zulum, yá Moge gorédde. Yar age goijjé de, iín to Moge goráiye de, goijjé de. Military hókumot accíl hísabe, Borma hókumot accíl hísabe. Buijjó né? Ite ehón bekkúne zano, duniyaiye zane ehón. Te ítara Mog bagi ókkole zulum gorédde, iínoré de asé zafaibolla, iínoré de asé duniyair muúntu luwaibolla buli óre de, ziín hodún midiya ókkol toiyar gorí diyé, ei endilla endilla midiya, iín aró bout bicí táit fare. Deikkó onora, bicí namdar midiya uddúa. Hatta RFA midiya uddúa, ítarar de asé fokkó óiyore hóbor tulle Mog bagi ókkolor. Añí bout bari tará komor maze lekí de asé. Tuáñra hóbore tahkik no gorí, Mog bagi hoódde héndilla hoódde misá hóbor kiyólla tuló? Ziyánor zoriya ettór uggwá RFA r midiyar bodnam óibo. Tuáñrattú ín tahkik gorón sa. Eén hoiyóre dó aññí nize lekí diya asé, bout báiyain RFA midiyar komor maze goli lekí diya asé. Ítara ín saáne fúnone hoi no fari. E dekí de dhoóñr dhoóñr duniyar namdar midiyar uddúa de asé Mog bagi ókkole kini felaiyé de héndilla dehá zar. Ítara nize goijjé de midiya ókkolo baade yó. Moge to zulum gorédde Rohingyare, íinoré zábaibolla bóli, misá háñsa hóbor ókkol tulíbolla, ítara midiya ókkol toiyar gorí diyé de, tulí raikké de íin baade yó, duniyar hodún namdar dhoóñr dhoóñr elektronik midiya asé de íinor uddúa ítara Mog bagi ókkole dekí de ítara uddúa kini félai, kobza gorí félai, héndilla dehá zar. Tóile hákikotor maze Rohingya ókkolore Mog bagi ókkole Butidong maze de, Mog maze beca beci zulum goijjé gorér. Íinoré tará zulum gorédde, íinoré cubaibolla ítarattú ki gorá forer? Ei Rohingyar hodún murubbi ókkol, zine Rohingyar hókolla ham gorér hoór, almuhim gorók goi no gorók goi, aññí kiyá no zair, ítarare e bodnam ókkol goríbolla sóo ite ki hoór? Zará Barmís buzó, ite beci bura bura hotá ókkol hoiyé. Mere ibátti aññí dulamman no zair, aññí kena gorí fúinni gom no lage añátti. Zendilla óibou, íin Rohingyar murubbi. 10cán mari ekkán óile Rohingyar fokké ítara hotá hoó, hamó goré. Íin bout zone bout dhilla hoibó, añára íinoré, ítara ki hoór, ki no hoór, íinoré ítara Facebook ot, ítara Twitter ot guli guli sai. Zará Barmís buzó, English buzó, onorá soóde óit fare. Buijjó né? Hás gorí Butidong maze de, Mog maze zin zulum ókkol goijjé Mog bagi ókkole, íinor hélaf foila cúrur maze Runesa Luinge tuillé. Íba Facebook ot leikké, Borma zubanor midiyar maze aiyóre de asé, íba interview di dile asé Mogor hélaf. Tuáñra zulum gorór Rohingyare, en hoiyóre. Buijjó né? Aññí hóraf buijjí, tai aññí kiyá no zair. Añáttu sirif one liner hoóde, ite mone hoóde, hókkor jomat zenno asé, ítara support no goré, support no goré de no goré, ítarar hélaf hono ham goré de, aññí yián Allah buli ítarare dei no fari, ar noóile ítarar laine ítara thík asé. Buzón né? Bos añáttu óite fare fura Rohingya koumottú yián Allah gom no lage de, hókkor jomat zenno asé, íbare ítara dei no fare, íbare support no goré de, yián Allah gom no lage de. Lekin tará hodún ham goré de ín, koumolla dota ham daiye mor báiyain. Ar Runesa Luinge sábe zin de asé, íbar Facebook or maze Mogor hélaf, Mog bagi ókkolor hélaf lekíyé de hoiyé, ín añára, onorá hoi diyattún aró beci ítara gín dam de duniyaiye kiyólla, koumor murubbi hísabe, zendilla óibou koumor lidar hísabe, ítara hotá ín fúne, ítara gín de asé message hísabe, oinno oinno koum ókkole, oinno oinno dece ítara gín fúneiyo, fúneiyo, ítara gín hotá dóreiyo. Añára onorá gín zeddúr no fúne, ítara gín beci fúne. Kiyólla koumor lidar hísabe, koumor murubbi hísabe, koumor activist hísabe, hotá buijjó né? Te añár dehá mozin, añár zana mozin, Mogor hélaf ítara hoiyé goijjé. Te yián ítattú bordac no óiye de, ítarare galali gorédde. Bura ar hotá hoódde mor báiyain, buijjó né? Te aññí dur lamba no zai, baiththá gorí fúinne de, dur maze añáttu gom no lage, ítara hotá añáttu cúna gorá no forer. Ite de asé, foila cúrur maze, Ong Kyo Moo ar de, Runesa Luinge de, Kutong de asé, nam dóri ite bura ar hotá hoór. Te buzá zar de ite ahéri foijjonto bura hotá hoi de endilla óit fare ítarar hélaf. Hás gorí Rohingyar hélaf, te ín hono fúna no forer, aññí foila cúrur maze fúinne de yián loi hotá, buzaibolla buli hotá yián hoi dibo. Te mor báiyain, ín óiye de Mog bagi ókkolor fokkor midiya, ítara hosúri gorí híinoré cubaibolla duniyar muntu. Ei midiya ókkol endilla midiya, beca beci midiya ókkol dúr di raikké. Bana sirif midiya no, decór bútore endilla parti ókkol, tonzim ókkol ítara endilla banai banai raikké. E onora dehór, ítara ki gorér, ki no gorér, Rohingyare zulum gorér de ín dehór onora. Te ítara, zibá plan loiyé Moge, Arkanor zobinor maze asé de Rohingya híin uggúa no raibó. Uggúa no raibó, aste aste ítara fulai felaibó, ziyán duniyaiye hóbor dó no faibo, hotá buzó no bái. Híinoré cubaibolla ei midiya ókkol tará toiyar gorí raikké de, hotá. Híinoré cubai no farer, añárar satellite ottú foto ókkol loi fare ehón. Satellite zoriya bout kessú zani fare. Híinoré abbar tahkik goríyore ki gorédde Moge, ki óiye de, híinoré sóiyi hóbor loiyore duniyar muntu tuli dórer de honnúa hoi fare né? Óde Rohingyar activist ókkol ítara. Añár zana mozin Runesa Luinge clear gorí hoi diye, buijjó né, ki goijjé de, Rohingyar hondilla zulum goijjé de. Hétolla ítarar nozoror maze Rohingyar ek muthi hísabe hóraf ói giyé, ítarar hélaf ítara abas tulé de, hotá buijjó né bái? Te ín añárattú buzí fara foribó, zani fara foribó. Murubbi ókkole zendilla hóraf goríbo gorók, lekin kessú gomó gorér. Kiyólla hoóidde hoi fare né, ítara ziín goré, ín duniyai fúne zane mor báiyain, añárar de onor lekaleki, onor hotá, añár hotá, zehetu duniyai no fúne, ítara murubbi hísabe, koumor activist hísabe duniyai ítara ki fúne. Ítara hoóidde, ítara koumor mutallek, Mogor hélaf ítara bout kessú hoiyé yó, goijjé yó, lekkí yó, aññí dekkí, ítara hoóidde. Te ítarare bura bura hoilé de asé, gom no lage añárattú, kiyólla ítara házar óile yó Rohingyar murubbi. Ítara ze paáñr maze ham goré, zeddúr ala dorjar maze ham goré, onar dañí dur zai no fari hísabe. Golot goillé dahái diya foribó añárattú. Yá murubbi hísabe tattú fúnai foribó. Bout zonottú ítara galali yó fúner. Buzó né, galali fúni baade yó, honodin gailor bodola gail dite nai. Ítara mottor ziyán gorér, dekídde añí kissú ham Rohingyar koumor mutallek, Rohingyar hókor mutallek gorédde asé, Rohingyar zulum gorédde inor mutallek duniyare zanadde asé, mor báine yián hoóidde. Te bout zone bout dhoilla hoibo, bura buzibo, añí sirif uánolla tarare dei no fari de, nizor hókor jomaat zenno asé, zibe hók halali sáñte ham gorér, híbare support no goré, híbare tará de asé modot no goré, ar no goré de no goré, support no goré de no goré, aró duniyar moiddé hodún hélaf ítarar hotá hoó de yíanolla buli añáttu gom no lage. Óito fare fura duniyait, Rohingya ókkolottu yó, fura Rohingya ókkolottu yíanolla buli ítarare dei no fare, dei no fare, óito fare, lekin ítara hodún ham bála gorédde asé mor báiyain. Zendilla Mog bagi ókkole zulum gorér, duniyare zanar yián, añár nozorot yián bála. Etolla ítara ziyán bála goijjé yián hoóidde. Lekin burai goijjé de yián hoiyum, hoiyí yó mumkin hoó tákkim. Allaye Rohingyar murubbi ókkole Allaye hefazot gorouk, Allaye tarare hedayet gorouk, sóiyi gánore buzíbolla, sóiyi gán buzíyore sóiyi torikar uore aiyóre de asé, Allah, Allar nobi hoóidde torikar uore aiyóre ham goríbolla Allaye tarare hedayet gorouk, Allaye tarare toufik douk. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.